البنتاني وإلى رسول الشيخ عبد القادر القنديل وإلى رسول الشيخ الغني والأرواح جميع مشينا ومشيكم شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam yang mulia ini kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa berhadir, berkumpul, bersilaturahim di rumah saudara kita Haris Fadilah ini dalam rangka tadi kita meresmikan nama daripada putra beliau, yaitu nama yang sangat bagus. Jelas bagus sudah sebab nama Nabi yang wani nyambat kada bagus. Ibrahim yang Ibrahim kita nang ketiga Ismail kena pulang. Nah, jadi Ibrahim luar biasa itu jelas kada kawa disambat kada bagus. Kenapa ya? Nama Nabi, setiap nama Nabi, nama Rasul itu jelas Allah langsung memberi nama. Nah, jadi kita doakan mudah-mudahan anak yang kita tasmih tadi Ibrahim dan juga anak-anak kita berataan mudah-mudahan jadi anak yang soleh, solehah, yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi kebanggaan pada orang tuanya dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, itulah harapan kita barataan, bila bisa anak itu hendak jadi anak yang soleh, solehah. Tapi ya jangan maulah anak soleh, soleh itu untuk zaman wahid ini malih. Nah, jadi kenapa mengalih? Banyak rintangannya, banyak godaan-godaannya. Ujar Imam Abdul Al-Haddad diantaranya supaya anak soleh itu pertama jelas orang tuanya dulu harus mendoakan. Jika istilah orang telah lagi bujangan kada penyembahyang misalnya, mbak sudah beranak harus berubah, harus penyembahyang. Kenapa ya? Karena doa yang paling mustajab itu doa imbas sembahyang. Amun abahnya harus sembahyang kayak apa anaknya. Nah, jadi ini luar biasa anak kita, saudara kita Haris tadi ya, kalau abahnya jelas sudah ya lah, anaknya jelas juga, jelas anak sidin sudah jelas berataan yang kada jelasnya. Jadi kita berataan berdoa mudah-mudahan berataan anak kita jadi yang soleh, soleh. Amin ya rabbal alamin. Kemudian daripada itu kita ini malam juga termasuk masih berada di malam Rabiul Awal, malam hari lahirnya junjungan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam yang dimana malam bulan Rabiul Awal ini adalah bulan yang diistimewakan di dalam diri baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam saking mengistimewakan bulan Rabiul Awal ini, beliau puasa tiap hari Senin. Beliau puasa setiap hari Senin. Lalu ketika ditanya oleh orang, ya Rasul, kenapa makapian puasa hari Senin? Jadi jasidin pihi wulitu, pada hari Senin itu aku dilahirkan. Jadi sidin sebagai tanda syukur sidin lawan Allah Subhanahu wa taala atas lahirnya sehingga dalam dunia, Nabi itu tiap hari Senin puasa dengan cara puasa beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita Bang, kita ini juga tampiasan daripada berkat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, kita ini jadi orang Islam berataan.
Itu yang jelas dahulu. Jadi kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala setiap mulai bulan Rabiul Awal sampai tuntung, bahkan ada nang 2 bulan Rabiul Awal nih. Kalau di Jakarta 2 bulan Rabiul Awal nih, kada mayu sabulan. Sabulan belum lagi nak giliran nang lain lagi anak bermaulidan juga. Jadi bulan Maulid ini 2 bulan. Kenapa ya maka kita merayakan bulan Maulid nih ya? Ungkapan syukur kita, cinta kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kita dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada sia-sia kita memperingati Maulid Nabi, kada sia-sia kita mengundang kawan-kawan, mengumpulkan orang banyak demi cinta kita lawan Nabi Muhammad. Sebagai bukti ungkapan sayang kita, syukur kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahulu ada di zaman Nabi bernama Sayyiduna Sauban. Sayyiduna Sauban ini kada tahan bila kada melihat Nabi sehari, kan kada tahan sudah. Apalagi sampai 2-3 hari. Bila sampai kada melihat Nabi sin kada kau makan, kada kau minum, kada kau guring, garing itu bang sudah. Lalu ketika itu beliau ini ada sehari kada berjumpa lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada bersemangat makan, kada bersemangat minum, kada kawa tuh bang sudah. Nih, mudah jaka kita galau benar tuh bang sudah. Mana Rasulullah, mana Rasulullah. Dan orang cinta tuh lah. Kada kawa kada bertamuan. Bila cinta sudah melekat, tahi gigi rasa coklat ya. Iyalah, jujurlah. Bila cinta sudah melekat, dalam wisi rasa dalam pesawat. Pada tahu di nyamuk kayak nyamuk, padahal bebial awak itu kepada kadang nyamukan. Nah, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahari itu cinta lawan Nabi ini luar biasa sampai kada kau makan. Kerindangannya kita ini. Napa anak napa? Dengan sup kah? Ada aja. Sate bang? Ada. Napa? Kawin ya. Nak kawin sangatnya kada bersemangat makan minum kada ya Allah. Mending ya kada mau disuapi. Nah, itu orang cinta tuh yang mana? Kalau cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada kawa kita menggambarkan sebagaimana sahabat-sahabat Nabi tadi. Orang wan dasar kada baanu, dasar kada kau makan, kada kau guring tuh bang sudah. Lalu bertemu lawan Nabi pucat muha. Pucat muha. Jadi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa nang mulai kamu pucat wahai sahabat? Kenapa kayak ini? Jadi jasidin ulun hari ini kada melihat pian. Jadi ulun jaka bahasa Banjarnya itu napa nang ditaguk tuh kada kawa, kada kau taguk-taguk. Kenapa ya takutan berpisah lawan pian selama-lamanya. Ulun takutan kalau kada melihat pian lagi sudah. Maku ada hab janabi ada aja aku. Iya tapi pian hari ini kada kelihatan ya Rasulullah. Kada kelihatan pian. Jadi ulun kada kau berpisah lawan pian tuh kalau ulun kada melihat lawan pian lagi sudah. Kalau sudah di akhirat, mun pian masuk surga pun juga ya Rasulullah. Mun pian masuk surga jelas nanti masuk surga ya lah. Amun pian di dalam surga, ulun nyata sudah kada sakamar lawan pian. Ulun nyata sudah kada sa gedong lawan pian sudah. Pian Nabi, ulun kada apa-apa. Nyata terpisah sudah. Amun ulun masuk neraka makin nyai lagi kada bakalan bertamu selama-lamanya sudah. Jadi itu ulun ya Rasulullah, jadi ulun takutan benar lawan pian kada melihat nih kalau kada melihat selajur. Lalu turun ayat ya kan? Turun ayat namanya butakan bahwasanya apa? Orang nang cinta lawan Allah dan cinta lawan Rasul itu akan berkumpul kena di dalam surga bersama orang nang dicintainya tadi itu. Jadi Nabi tenang aja, menikah dasa bojo cinta, tak kumpul aja kena kita. Nah kita ini sudah kada di zaman Nabi sudah ya kan? Minimal kita ini senang cinta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kecintaan kita mengumpulkan kita di akhirat kena lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Karena Nabi kita ini orang yang mempunyai syafaatul uzma. Orang yang paling diterima syafaat Nabi sudah. Kalau nang lain kan di hari kiamat itu telah kita ini kan tahu juga kan kiamat lagi ya Allah. Dulu ada yang pernah menyambut kiamat tahun 2020, meninggal kan orangnya dah, pemalurin. Jadi tahun 2020 lewat sudah, ada jadi kiamat belum? Nah,
Itu kayaknya matahari ini jadi dekatkan lawan kepala kita. Kita nang ini kan lah, nang di matahari nang kada tahu dilapis nang berapa, langitnya nih panas benar. Apalagi kayaknya di parak bumbunan. Nah, beberapa hasta aja pada kepala kita, masya Allah. Makanya ada nang paluhan sampai napa, sampai lutut, ada sampai pusat, ada nang tinggalan lawan paluhnya, saking panasnya. Jadi orang ribut barataan di padang mahsyar itu. Lalu ayo pang kabe pikir pang barataan kemana kita nih mangadu nah, panas-panas sudah. Nah, lalu ada nama usul kita datangi Nabi Adam ya. Ya nang datang lawan Nabi Adam tuh. Ndak ada wani jua aja Nabi Adam, kugan suah jua tersalah. Deweni aku di Tuhan hari ini sarik benar. Kadada Tuhan tuh pernah sarik nang kecok nang kaya sariknya hari ini nih. Aku gan suah jua tersalah aja Nabi Adam. Jadi aku deweni menjamin jua cari nang lain aja. Ayo, kenapa salahnya Nabi Adam tuh ya? Tapi Nabi Adam itu sebenarnya ada salah kada. Ada salah memang skenario Allah Ta'ala hendak maulah kita supaya berada di dalam dunia. Tuhan tuh mau ulah dunia gesan manusia, tapi manusianya dalam surga. Jadi diulah caranya ya nang takhilaf tuh kisahnya Nabi Adam makan buah khuldi, lalu dikeluarkan Tuhan pada surga, lalu dianak Tuhan di dalam dunia. Nah tapi dalam dunia ini sementara aja. Rumah asli kita berdatang di dalam surga. Mudahan kita kau bergulik pulang ke dalam surga. Nah cuma iblis nih biar luar biasa menggoda ya Allah. Imbirlah pacah gayung tumbus macam-macam sakit parut lah. Pengumuman malam ini kita akan merayakan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di langgar kita. Hanya menanggapi pengumuman sakit parut sudah. Belum lagi tulak. Agun jabanya pina asam urat pulang datang aja. Bah, pokoknya napa-napa aja tuh. Kayak itu pang sudah bakalahi kita nih siang malam lawan iblis. Kan pina kalawasan bebacaan ya Allah. Jadi apa ngarannya itu pasti cangang-cangang kajian. Maka nasinya mulai tadi bakawat sudah. Nah, kos-kosnya gitu bang kita sudah. Tapi pian memicik HP, membaca WA sampai jam 10 kadang ngantuk-ngantuk. Ketawa seorang lagi hubungan tuh bang. Baca Facebook yang lah ketawa sorangan. Kan buang-buang waktu bang sudah itu bang sudah itu sudah. Jadi kalah nikmatnya beribadah itu nah lawan nikmatnya dunia tuh kalah kita sudah. Padahal nikmatnya ibadah ini biar sampai ke akhirat. Satu umat ganal pahalanya apalagi lawas. Ya Allah, menuntut ilmu, duduk di majelis ilmu, duduk di salawatan ini kita ini benda-benda akhirat itu pian kadang-kadang halusnya. Jangankan menggawi niat aja ganal pahalanya sudah. Apalagi menggawi makinnya lagi. Kalau kita di dalam dunia nih mana? Kalau kita dalam dunia yang ini kita misalnya nukar bawang, yang Allah nukar bawang. Kadang-kadang tawarannya tuh kan sekali dibayari, ini biar aja ini sisanya juga ini anunya juga bonusnya aja. Tapi kalau di akhirat kadang-kadang nang gratisan tuh ada, nang sedikit gak ada nilainya. Membungai teh cacak misalnya nang putihnya wara gen dapat pahala, apalagi membuangnya sa kopiah haji lawan baju-bajunya. Membuangi tahi kambing bang jar. Guna lagi pahalanya, muntahi sapi bang ya. Itu bungol kaumnya ngarannya. Berarti sapi naik ke masjid ngarannya itu. Insawat membuangi tahi sapi genal pang pahalanya tuh ya Allah. Cuma sapi beungkungan ngarannya di masjid nah. Mana orangnya kada DN kah? Nah misalnya tuh ya Allah nah jadi bagi Allah Ta'ala ada gratis. Satu umat ada nilainya. Jadinya ada di hari kiamat itu ada decing, jadi timbangan tuh decingnya tuh ada. Kayak kita juga menukar emas halus benar. Ada hitungannya juga. Sedikit jasa onnya atau apa ada hitungannya. Bagi Allah Ta'ala wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang beramal walaupun sebiji zarrah melihat hasilnya. Punya kejahatan bang melihat juga. Dan jadi kita mudah-mudahan duduk kita nang mulai jam berapa tadi? Jam 8 nih sampai jam 5 menit lagi. Sampai setengah 10 pasakan jam 10 lawan bulik-buliknya. Nah, jadi ini nilainya biar kita bisa aja mengimbangi ibadah nang 100 apa ngana Nabi kita apa? Belajar duduk di majelis ilmu sesaat itu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. 1000 rakaat sembahyang sunat. Banyak kelebihan umat Muhammad ini biar luar biasa adalah bagawi sedikit upah ganal. Bagawi sedikit upah ganal itu kelebihan kita sebab Nabi tahu bang kita nih koler-koler
Baya nang karena hujan tak salismaan hidung, baya karena kepanasan paracetamol diuntal. Itu bang dah lamahan awak kita nih, khususnya untuk beribadah dahulu. Tapi mau sudah nang ada karaokean tuh pian mulai jam 5 tulak sudah duduk di bawah panggung karaoke melihat burit artis tuh bang. 4:30 kakan-kakan di bawah panggung melihat salwarnya hijau aja, salwarnya kuning jangan. Behari ya kalau deh, belum nggak disuah lah. Kalau ada nang suah itu kan. Ya udah, tapi kalau sudah nang ibadah pendudian, kalau sudah nang tulak maulitan, menelepon kawan, sudah baca doa kah ajar? Belum lagi jar, kayak dulu jar. Ya nggak, kamu sudah orang makanya ya dulu nih adab sarwanan nih lah ngatakan ya. Di antara adab sarwanan tuh, bila baju sorong, nang di dalam didahuluakan, jangan di luar, maaf nang di luar lah. Nang di luar ini membaca yasin, baca maulid. Ulun tuh rancak, anu di luar dulu aja, di dalam kainan dulu. Harus nang di dalam minta lu bela dua lagi sudah. Nang di luar makan daging benar benar. Jangan membaca yasin nang di dalam, nang di luar maka. Nah, jadi kadang-kadang nang di dalam berkuan aja nah. Ya, ada tahu dia apa-apa ada nang di dalam maka ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli. Nah, misalnya ya, jadi adabnya gitu. Habis akan di dalam dulu, hanya di luar. Yang kedua ada kurang beundangannya juga. Misalnya kita tulah bila nih bibinian bang biasanya nih bibinian pamaulitan nih. Bila disiapkan orang bibiniannya itulah nih ada rihal sudah, ada wadai-wadai di hadapan. Di sini anak ampari orang sejadah sudah. Itu jangan lagi duduk-dudukin tuh. Tuh khusus guru. Ini ada guru bingung duduk di mana, ada lagi wadahnya sudah. Ada mau alih-alih, lihati wadah sidin hilang separuh sudah. Nah itu adabnya. Jadi bila sudah diandeki orang nang kukur apa ngarannya mija kah atau sejadah kah, itu kita jangan berparak-parak sedikit, itu hak anu dah tuh pacangan ada nang duduk situ sudah. Ini panas burit sidin, siapa menduduk kita di nijan. Nah itu adab ngarannya. Jadi bila kita sarwan itulah bila digesan guru sudah. Nah, jadi bilanya nang di dalam. Nah, itu ngarannya apa? Ngarannya lah adab dia. Nah, jadi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam luar biasa sayang melawan kita tuh lah. Bagawi sedikit upah gana. Ujar Nabi nih, perumpamaan kalian dengan perumpamaan dua ahlul kitab itu seperti seorang nang mau upah gawian. Ada orang pengumuman. Siapa nah hendak bagawi lawan aku? Siapa nak begawe lawan aku mulai pagi sampai zuhur kubari 1 juta. Orang Yahudi angkat tangan. Kami siap begawe 1 juta gajian. Ada orang menggawe 1 juta mulai pagi sampai zuhur. Mun ada aku gen 4 begawe. Kenal gaji ini 1 juta sehari. Kan bukan sehari. Mulai sembahyang subuh sampai zuhur dapat 1 juta misalnya. Orang Yahudi angkat tangan. Kami aku naik begawe. Ujar ada pulang pengumuman, siapa nang hendak begawe lawan aku mulai zuhur sampai asar kubari 1 juta juga. Orang Nasrani pulang angkat tangan, kami 4 begawe. Kenal gaji itu mulai zuhur sampai asar berapa jam nih? Jam 1, 2, 3, 4 berapa 3 jam? 4 jam 1 juta. Lalu ujar nang mau upahnya pulang, siapa nang hendak begawe lawan aku mulai asar sampai maghrib kubari 2 juta. Lalu orang Islam, lalu jan Nabi buah nikam lah ampunnya itu. Buah nikam lah nang dapat mulai asar sampai maghrib bagawi 2 juta. Nah pahalanya ganal, gawirnya sedikit. Jadi orang Yahudi Nasrani kada adil nih. Kami begawi mulai pagi sampai zuhur masa 1 juta. Jan Nabi bakurang ka rezekimu, bakurang ka jatah ikam ada kalau tetap 1 juta. Tapi kenapa maka umat pian mulai asar sampai maghrib 2 juta. Itulah jan Nabi kelebihanku dan umatku. Umatku ini orangnya ya tadi nguler ya kalau berdoa wara berdoa gan dilintuhut ma andakna. Andak kabul berdoa pada orang. Tapi insya Allah mustajab aja. Ya Tuhan apa ya ud'uni astajib lakum, berdoalah olehmu mesti kukabulakan. Cuma kadang-kadang kaina kada wahini kaina kabulnya. Nah itu diantaranya adalah kemudian ujar Ustaz Haris sedikit menakib ya. Nah, menakib ini asal sambat ngaran sidin aja ya kalau nah mau kita baca beritaan bisa-bisa nang daging di dapur kan.
Belum melihat dari mulai tadi di bakal. Jadi insya Allah makanan habis ini nih. Nah di antara akhlaknya Tuhan Sayyidi Saman inilah yaitu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi, kepada orang yang alim-alim, kepada orang yang saleh-saleh, dan segala orang-orang fakir dan miskin. Semua orang-orang wali-wali itu ada katujuan orang menuntut ilmu. Semua orang wali-wali itu pasti katujuan orang alim-alim sudah. Wasiat-wasiat mereka itu lah bila dibisi guru lah, hormati guru, bila bisi guru bari apakah bila ikan rezeki bari ina sabadataan disuruh sayang lawan tuan guru lan orang menuntut ilmu nih. Kenapa ya? Karena ulama-ulama tuan guru itu adalah mewarisi Rasulullah. Namun ulah rami kampung tupian ada tuan gurunya. Namun ulah rami komplek mana kayak karena ada ustadznya di situ. Bila sudah Nabi kita mati gurunya padam nang kaya langit kada bintang lagi sudah. Banyak nang sasat, nang baik kan bisa bersita sasat, nang dahulu rajin pengajian, pas gurunya meninggal dunia, karena wah ini tukang timak buntut. Dahulu aja sidin gurunya meninggal sudah, jangankan orang nang sasat dahulu, orang nang baik kan bila kada bisi guru bisa sasat, apalagi kita napa ngarannya tuh lah nang dasar kada bisi makinnya, makanya kita ya tadi harus diadakan, harus disakulahkan kekanakan kita itu supaya penerus tuh ada tarus. Jadi ujar Saman Al-Madani napa diantaranya telah ya sidin apa nih sidin tuh sayang benar orang nang menuntut ilmu katujuh orang belajaran rame pian mun ada nang harus alhamdulillah ya lah sekolahan ada di sini di rumah walaupun rumah seorang ya lah. Nah jadi alhamdulillah jadi napa ngarannya supaya mendidik anak-anak tuh bisa barataan. Amun sudah ada orang alimnya lagi ya tadi tuh bang jadi imam yang tak salah-salah timbul nang bubuhan nang pamulong jadi imam azan tak balik-balik hayalah Allahu akbar ya. Kau panjangan hayalah salah ya. Itu lagu artis pulang itu kejugitan orang. Ada orang Jawa yang bila azan itu ya tuh bang hayya ala salah itu orang pada jadi kalanggaran belikan lagi sudah nang bagusnya tuh nang azan nang bagus nang ada hakun tapi nang bagusnya kadang-kadang bila orang nang ada bagus menyambet siapa azan tuh udah baik suara aja seorang ada hakun azan ya kalau seorang azan juga sama aja ada baik juga. Nah, jadi munnya ada orang alim itu kan mesti langgar diisi, imamnya ada, khatibnya ada, nyaman depan sudah. Nah, kemudian diantara menakib tuan guru kita Guru Sukumul Martapura rahimahullah, Tuan Guru Zaini Abdul Ghani, diantaranya bahwa beliau ini sangat sederhana. Tiada banyak yang mengerti bahwa walaupun beliau sebagai ulama besar, tetapi beliau tiada mempunyai ranjang dan lama. Mulai manakib sebelah. Mana nih ulama mencari yang sedikit. Oh ini. Di antara manakib tuan guru kita Guru Sukumul Martapura, bahwasanya beliau radhiyallahu anhu sangat rajin dalam menuntut ilmu kepada guru-gurunya, sehingga ketika terjadi banjir di Kampung Melayu beliau tetap pergi untuk belajar kepada Syekh Anang Sya'rani Arif sekalipun badan beliau basah kuyup. Tu bahari pak orang hanu bejukung tulak ya Allah mengaji biar hujan gak sampai tulak. Sih juga pakai sabar Tuhan. Kamu kita wah ini bila pindah hujan hanya menggerugum mawi awan guru libur kalau geroleh ya. Libur genlah jari hujan lagi sudah nak libur sudah. Kalau guru datangi kada ada orangnya sih gue ikung lagi. Nah dahulu tuh orang rajin belajar. Nah Guru Sukumul ini pak luar biasa sih sehingga berhasil juga. Nah kemudian pulang di antara karamat beliau, di antara karamat sidin yang dirasakan langsung oleh masyarakat Martapura pada suatu musim kemarau panjang sekitar tahun 1982, di mana pada masa itu hujan lama tiada turun dan sumur-sumur sudah hampir kering, maka segenap warga Martapura khawatir dan berharap turun hujan. Maka ketika itu banyak orang yang datang kepada Guru Sukumpul untuk memohon minta doa agar hujan segera turun.
Lalu beliau kalau rumah lalu menuju sebuah pohon pisang, dia para rumah sidin nih, digoyang-goyang sidin kada lawas hujan turun. Nah itu artinya kita meyakini aja tuh lah, kalau aulia-aulia itu parak lawan Tuhan. Makanya kita tuh disuruh ziarah, disuruh parak lawan orang alim. Jadi kita ini sudah kada alim, sudah kada apa, kada jin, baparak lawan orang alim barang. Baparak orang alim ini hidup lawan mati tetap bagus, apalagi matinya jar. Kenapa ya? Karena jar guru judi bari kalau orang alim itu sudah meninggal dunia, itunya kan dibegawi dosa lagi, sudah langsung kontak lawan Tuhan tuh sampai. Tapi kalau inya masih hidup, itu masih ada nafsu-nafsu jesin, nah, talambat sedikit. Nah cuma tetap lebih daripada baparak orang-orang yang lain daripada orang alim. Nah jadi mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul bersatu rahim di tempat ini, mudah-mudahan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, sehat walafiat, rezeki dimurahkan Allah taala, anak-anak kita yang saleh-salehah, dan juga mudah-mudahan kampung kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dihindarkan segala bala musibah, dan mudah-mudahan husnul khatimah. Dan kalau seandainya kita meninggal dunia, mudah-mudahan mati beriman, masuk surga bigari hisab pada tak. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian yang kita sampaikan. Kalau ada salah yang minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la